Croeso cynnes iawn i chi ato ni i oedfa sydd yn dod o Capel y Ffynnon, Bangor. Sgwn i wnaethoch chi gofio troi'r clociau neithiwr? Wel, dy ddim llawer os wnaethoch chi neu wnaethoch chi ddim a deud y gwir, achos ddim angen poeni nag oedd os oeddech chi'n mynd i cyrraedd y capel awr yn gynnar neu awr yn hwyr, oherwydd da ni'n dal wrthi yn recordio yn Hodfawen a bod ni ar hyn o bryd ddim yn cyfarfod yn yr adeilad. Mae'n gweinidog, Dafydd Job, yn parhau ar ei wyliau, a felly mae hynny'n gyfle i ni bore yma i wahodd pregethwr gwahanol i helpu ni ddeall gair Duw a cymhwyso gwirioneddau gair Duw i'n sefyllfa ni o ddydd i ddydd. Yn draddodiadol, mae'n gyfnod diolchgarwch. Yn yr hen ddyddiau, bydde ffermwyr ac arddwyr yn dod a'u cynnyrch i'r capel, a bod hynny yn arwydd o ffyddlondeb Duw ac oherwydd hynny yn dathlu ac yn diolch i Dduw am ei ffyddlondeb ar hyd y flwyddyn. Ond beth sgynnon ni fod yn ddiolchgar amdano fo heddiw, meddwch chi felly? Mae Bangor wedi bod o dan glo mewn gwirionedd ers rhai wythnosau bellach, a da ni newydd Cymru gyfan, felly mynd i fewn i miserau mwy caeth. Da ni'n cael ein cynghori i aros adre, peidio cyfarfod neb. Felly beth sgynnon ni fod yn ddiolchgar amdano fo? Tydi hwn ddim yn gyfnod, meddwch chi, felly o bod yn drist ac yn gyfle i gwyno am bob beth sydd yn digwydd. Mae'r Beibl yn deud wrthon ni, llawen hewch bob amser. Ac ym mhob dim, rhowch ddiolch. Beth sgynnon ni i fod yn ddiolchgar amdano fo? Da ni felly yn ystod yr oedfa yma, sôn llawer am ddiolchgarwch, a sut allwn ni fod yn ddiolchgar mewn amgylchiadau anodd. Gawn ni weddio am gymorth Duw i'n helpu ni, felly a rhoi cymorth i ni i allu dderbyn gair Duw y bore yma. Gawn ni weddio. O Dduw ein Tad, clyw ein gweddi ni bore yma. Helpa ni i ddeall beth yw gwir lawenydd, bod amgylchiadau anodd yn peri ni fod yn drist efallai. Dyro helpu ni allu lawenhau a bod yn ddiolchgar hyd yn oed yng nghanol ein trafferthion. Helpa ni i edrych y tu hwnt i'n problemau am gyfnod byr y bore yma, ac i hoelio'n sylw arna ti o Dduw ein Tad, sy'n ffynhonnell pob daioni. Dyn ni'n gweddio hyn yn enw Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Dyn ni am ganu gyda'n gilydd emyn sydd yn dathlu y ffaith bod Duw ei hun wedi dod i'n byd ni. Ymhlith holl ryfeddodau'r nef, hwn yw y mwyaf un. Gweld yr anfeidrol ddwyfol fod yn gwisgo natur dyn. Tree
Bore da iawn i chi blant. Braf cael eich cwmni chi y bore yma. Roedd hi'n braf cael awr extra yn y gwely. Awr extra yn gynnes yn y gwely. Ond dwi'n meddwl bod Elain wedi codi chydig bach yn gynt nag arfer falle y bore yma. Yr awr extra. Pam dwi'n deud hynny sgwni? Wel, mae'n ddiwrnod arbennig iawn i Elain. Mae hi'n cael ei phenblwydd heddiw. A dyn ni'n dymuno penblwydd hapus iawn i ti, Elain. A gobeithio gei di ddwrnod braf, joio mas draw. Mae Dafydd Job yn gweinidog wedi bod yn rhoi adnodau i chi'r plant ar eich penblwydd. A mae gen i adnod i ti, Elain, y bore yma allan o llyfr y Diarhebion yn yr Hen Testament, pennod 3, adnod 5. A dyma'r adnod: Trystia'r arglwydd yn llwyr, paid a dibynnu ar dy syniadau dy hun. Dyn ni'n gwyddio a dyn ni'n gobeithio'n wir y byddi di rhyw ddydd, Elain, yn dod i drystio yr arglwydd yn llwyr. Mae diolchgarwch yn thema yn ein cyfarfod ni y bore yma. Ac mae'n siŵr eich bod eich rhieni chi wedi bod yn deud wrthoch chi blant ar hyd y blynydde. Cofia deud diolch. Pan mae rhywun yn rhoi anreg i ti, hei, deud diolch. A mae'n bwysig yn bod ni'n neud hynny yn tydi. Mae'n mater o gwteisi a dangos yn bod ni'n gwerthfawrogi yr hyn sy'n cael ei wneud i ni, pan mae rhywun yn neud tro da arno ni, pan mae rhywun yn rhoi rhywbeth anrheg i ni. Dwi eisiau dangos clip fideo chi bore yma. Mae wedi cael ei wneud yn draw yn America rhywle, ond mae'n wneud pwynt eitha diddorol. Felly dwi eisiau chi gwylio'r clip yma rwan. Hey guys, we're doing a little experiment here. We just got down to Atlanta. We're down here for the Packer and Falcon game. As you can see, the little girl in pink and the little boy in blue there are holding doors. So while we wait for the 30 minutes, we're doing a little experiment where they're going to count how many people go in the doors and how many people actually say thank you when they hold the doors open for them. So we'll see. We'll let you know. Okay, so after our 20-minute wait and our little social experiment, what were the results, guys? 21 out of 75. That's 21 out of 75 did not. 28% of people. Yep, 28% of them horrible. didn't thank these beautiful little faces for holding the door for them. Ridiculous. That's horrible. 21 out of how many? Out of 75. 21 out of 75 did not say thank you. Did not say thank you. Yes. Wow. Ridiculous. Just rude. Yes. Wel, just rude, medda'r hogyn. Peidio deud diolch pan mae rhywun yn gwneud tro da yna chi. Nawr, tydw i ddim eisiau'ch dysgu chi bore yma jyst i ddeud diolch i bobl. Mae'ch rhieni chi yn i wneud hynny. Dwi eisiau pwysleisio pa mor bwysig ydy y deud diolch i Dduw. Be mae Duw wedi wneud? Pa dro da mae Duw wedi wneud i ni, i chi? Mae Duw wedi'n caru ni. Mae adnod yn y Beibl yn dweud bod Duw wedi caru ni gymaint bod wedi anfon Iesu Grist i'n byd ni. Iesu Grist yn dod o'r nefoedd, o gwmni Duw, lawr i'n byd ni, i farw drosom ni. Oedd Iesu Grist yn ein caru ni. A dyn ni eisiau deud diolch i Iesu Grist am wneud hynny. Diolch i Iesu am faddau ni,
am y drwg da ni'n neud. A diolch iddo fo am rhoi gobeith i ni a gallwn ni fod yn debyg i Iesu Grist. Ond sut da ni'n deud diolch? Wel, mae credu yn Iesu Grist yn bwysig. Gofyn Iesu Grist i ddod i'n calonau i fyw, a dangos i ni sut i fyw. Ac ein bod ni'n dilyn Iesu Grist, yn byw yn debyg i Iesu Grist. Pob dydd, pob mis, pob blwyddyn, ar hyd ein oes ni, ar hyd ein amser ni ar y ddaear yma. Dilyn Iesu Grist. Nawr, beth amser yn ôl, mae rhai o'ch eich plant wedi recordio can sydd yn dweud, pan dwi'n cofio beth wnaeth Iesu i mi, does dim troi yn ôl i mi mwy. Pan dyn ni'n diolch i Iesu, wrth ddilyn Iesu, a cario ymlaen i ddilyn Iesu ar hyd yn bywydau, dyna chi dweud diolch go iawn i Dduw ac i Iesu Grist am ein caru ni. Felly, pan dwi'n cofio beth wnaeth Iesu i mi, does dim troi yn ôl i mi mwy. Darlleniad ni bore yma allan o lyfr Daniel yn yr Hen Testament, a bydd Ann yn darllen adnodau allan o Daniel pennod 6. Da'r darlleniad heddiw o Daniel pennod 6, adnodau 1 i 14. Penderfynodd Dareius benodi 120 o lywodraethwyr, un i fod dros bob rhan o'r deyrnas, a throstyn twy 3 rhaglaw, gan gynnwys Daniel. Ac iddynt twy roedd y llywodraethwyr yn gyfrifol i warchod buddiannau'r brenin. Roedd Daniel yn rhagori ar y rhaglawiaid a'r llywodraethwyr am fod ganddo ddawn arbennig, a bwriadau'r brenin ei osod dros yr holl deyrnas. Yna chwiliodd y rhaglawiaid a'r llywodraethwyr am ryw achos ynglyn â'r deyrnas y gallant ei ddwyn yn erbyn Daniel, ond ni fedrant gael achos na bai ynddo am ei fod mor ddidwyll. Ni chawsant unrhyw amryfusedd na bai ynddo. Yna dywedodd y dynion hyn, ni fedrwn gael unrhyw achos yn erbyn y Daniel hwn os na chawn rhywbeth ynglyn â chyfraith ei Dduw. Felly aeth y rhaglawiaid a'r llywodraethwyr gyda'i gilydd at y brenin a dweud wrtho, O frenin Dareius, bydd fyw byth. Y mae holl swyddogion y deyrnas yn beneithiaid a llywodraethwyr, yn gynghorwyr a rhaglawiaid yn unfryd a'i gilydd. Y dylai'r brenin wneud deddf a gorchymyn pendant fod pob un sydd o fewn 10 diwrnod ar 20 yn ymbil ar unrhyw dduw neu ddyn ar wahân i tŷ o frenin, i'w daflu i ffair llewod. Yn awr o frenin, cadarnha'r gorchymyn ac arwydda'r ddogfen fel na chaiff ei newid,
yn ôl cyfraith ddigyfnewid y Mediaid a'r Persiaid. Felly arwyddodd y brenin Darius y ddogfen a'r gorchymyn. Pan glywodd Daniel fod y ddogfen wedi ei harwyddo, aeth i'w di. Yr oedd ffenestri ei lofft yn agor i gyfeiriad Jerusalem, ac yntau'n parhau i benlunio deirgwaith y dydd, a gweddio a thalu diolch i'w ddew yn ôl i arfer. Daeth y bobl hyn gyda'i gilydd a dal Daniel yn ymbil ac yn erbyn ar ei ddew. Yna eithant at y brenin a'i atgoffa am ei orchymyn. Oni dwyt wedi arwyddo gorchymyn fod pob un sydd o fewn 10 diwrnod ar hugain yn gweddio ar unrhyw dduw neu ddyn ar wahân i tŷ o frenin i'w daflu i ffair llewod. Atebodd y brenin. Dyna'r gorchymyn yn unol â chyfraith ddigyfnewid y Mediaid a'r Persiaid. Dywedasant wythau wrth y brenin. Nid yw'r Daniel yma o geithglyd Juda yn cymryd unrhyw sylw ohono ti na'r gorchymyn a arwyddais o frenin, ond y mae'n gweddio deirgwaith y dydd. Pan glywodd y brenin hyn, yr oedd yn drist iawn, a cheisiodd ffordd i achub Daniel, ac ymdrechu hyd fachlyd hael i'w arbed. Gawn ni droed yr arglwydd mewn gweddion. O arglwydd ein Duw, dyn ni'n dod o'r flaen di bore yma gyda'n haddoliad, yn ceisio rwan dy ddyrchafu di yn ddiw goriwch yr holl ddiwiau. Nid bod ein gweddiau ni neu'n geiriau ni yn dy ddyrchafu di. Dyn ni eisiau gwneud hynny, ond yr wyt ti'n ddiw ddyrchafedig. Wyt ti'n ddiw goriwch y diwiau, ti sydd wedi ein creu ni, ti sydd yn cynnal ni, ti sydd yn gwybod pob peth amdano ni. Mae'r gair yn deud bod na ddim aderyn y to yn mynd o dy gof di megis, ond bod ti'n gwybod. Wyt ti'n cyfri gwallt yn pennau ni. Dyna y gofal sgen ti drosom ni. Ac o ddiw ein tad, da ni am rhoi felly ein diolch a'n haddoliad i ti y bore yma, gan ofyn yn arbennig i ti'n helpu ni, i dy gydnabod i'n ddiw, ac ein sefyllfa bresennol ni, lle mae yna wasgfa arno ni mewn mwy nag un ffordd. Dyn ni'n gallu dod o dy flaen di bore yma heb unrhyw wasgfa, oherwydd bod yna ryddid i ddod i'th bresenoldeb di, oherwydd bod Iesu Grist wedi gwneud y ffordd yn glir i ni wneud. Diolchwn y gallwn ni y bore yma gyffesu ein pechodau, a gallwn ni ymddiried yn yr arglwydd Iesu Grist. Gallwn ni drystio bod yr arglwydd Iesu Grist yn glanhau ni o bob anghyfiawnder, ac ein bod ni yn gwbl dderbyniol ger dy fron di o ddiw. Felly dyna ein dymuniad y bore yma yw diolch i ti am dy waith. Diolch am ein caru ni. Ac dyn ni arglwydd yn gweddio a byddwn ni yn ein sefyllfa bresennol, nid yn unig yn dyrchafu dy enw di, ond yn sôn wrth eraill am dy gariad mawr tuag ato ni. Helpa ni arglwydd i fod yn dystiolaeth mewn mwy nag un ffordd, yn ymarferol, ac yn ceisio dod wrth ochr pobl, nid yn gorfforol, ond yn rhithiol beth bynnag, ac yn bod ni arglwydd ar gael i bobl eraill. I gyflawni unrhyw anghenion materol, ond hefyd arglwydd i fod yn gysur ysbrydol i eraill sydd mewn cyfyn gyngor y dyddi yma. O ddiw ein tad, helpa ni, fel dy bobl di, i ddangos dy gariad tuag at eraill. Felly arglwydd, dyn ni'n cyflwyno ein harweinwyr i ti yn y penderfyniadau maen nhw'n wneud, ac yn arbennig y staff sydd wrthi wan yn ysbytai a cartrefi yr hyn oed sydd unwaith eto yn dod o dan bwysau mawr. O arglwydd, dyrod y gymorth iddyn nhw ysgwelyd i fod yn dda.
a bydd yn gynhaliaeth, nid yn unig yn gorfforol, ond yn feddyliol ac yn ysbrydol iddyn nhw. Dyn ni arglwydd yn trystio i ti, fel oedd yr adnod o'n i'n sôn wrth Elain bore yma, bod ni'n trystio yn llwyr yn yr arglwydd. Helpa i ni i wneud hyn go iawn o ddydd i ddydd. Dyn ni'n cyflwyno'r cyfarfod yma bore yma rwan i ti wrth i Rodri dod ar gair i ni y bore yma. Bendithio fo arglwydd a bendithio'r gair i ni a helpa ni i weithio dyfyrioneddau allan yn ein bywydau ni o ddydd i ddydd. Clôr y gogoniant i ti o Dduw a'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Fel nes i cyfeirio yn yngweddi, bydd Rodri Glyn yn dod i bregethu. Mae rhyfedd deud dod i bregethu yn tydi, ond mae wedi recordio'r pregeth o flaen llaw ac felly'n cyflwyno gair Duw i ni y bore yma. Rodri yn weinidog yr ardal Bro Aled, Llansannan, ac yn briod efo Gweno, ac yn nhw ddwy ferch fach, a dyn ni'n diolch i Rodri am ei baratoi, ac yn dymuno bendith Duw ar ei weinidogaeth yn yr ardal yna. Ond cyn i Rodri dod i bregethu felly, dyn ni'n mynd i ganu gyda'n gilydd emyn, Cod fy meddwl uwch gyfidiau amser at y ti dy hun. Mae'n emyn amserol yn tydi mewn gwirionedd. Ein bod ni nid yn dibriso ar hyn sydd yn digwydd yn cwmpas ni, ond mae gynnon ni Dduw i edrych ato fo y bore yma. Cadw'n llwyr fy holl sechiadau ar y goniant mab y dyn. Gwasgar y cymylau tewion, na wel ffydd braidd drwyddynt hwy, ac yn llewyrch dy oleuni, gad i'm orfoleddu mwy. Cod fy meddwl uwch gofidiau amser at ti dy hun, cadw'n llwyr fy holl serchiadau ar ogoniant mab y dyn. Gwasgar y cymylau tewion, na wel ffydd braidd drwyddynt hwy, ac yn llewyrch dy oleuni, gad i'm orfoleddu mwy. Cyfarwydd a'n rhaid i gerdded, hyd y llwybrau gerddodd ef. Dal fy ffydd o hyd i syllu, a'r sylweddau pur a nef. Gwared fy naid rhag ymserchu, adeg anau ystron wlad, ond cryfhaf yn ymuniadau, am drifannau ti fy'n had. Bore da, mae'n hyfryd cael y cyfle i fod hefo chi bore yma, yn rhithiol trwy'r cyfrwng yma, ac i gael y cyfle i rannu o air Duw hefo chi. Gobeithio bod chi gyd yn iawn, a bod chi wedi profi Duw yn gynhaliaeth i chi yn y cyfnod dryslyd dwytha yma, ac wrth i ni gychwyn ar gyfyngiadau pellach. Dwi'n teimlo bod ni wedi bod mewn sefyllfa gymharol debyg i chi. Da ni wedi bod yma yn Llansannan dan y cyfyngiadau lleol, ond wrth gwrs, da ni wedi cael yn cyfyngu i'r un un gradda a chitha yna ym Mangor. Ond gweitha hynny i gyd, dwi'n gweddio y byddwch chi'n cael bendith wrth barhau i foli hefo'ch gilydd trwy y cyfrwng yma mae Duw yn ei ras wedi ei roi i ni. Yn draddodiadol, dyma'r cyfnod o'r flwyddyn lle da ni yn tueddu i fynegu diolchgarwch. A mae diolchgarwch, wrth gwrs, yn rhywbeth sy'n cael ei bwysleisio yn y Beibl,
Ac yn rhywbeth yr ydyn ni yn parhau fel pobl i roed cryn werth arno fo. Sawl rhiant sydd wedi dros y blynyddoedd brwydro i bwysleisio i'w plant mor bwysig ydy diolch am yr hyn maen nhw wedi dderbyn. Diolch am anrhegion dolyg weithiau pan di'r plant ddim yn hollol siŵr gan pwy maen nhw wedi derbyn yr rhodd ac a'r brydia ddim yn o'r hoff o'r hyn maen nhw wedi dderbyn. Ond eto, da ni fel rhieni'n deud mae diolch yn eithriadol o bwysig. Da ni'n parhau i bwysleisio hynny mewn sgolion yn dydyn. Pam? Pam ydyn ni yn rhoi y fath werth ar ddiolchgarwch? A pham bod diolchgarwch yn rhan mor allweddol o ymatab y Cristion i'r arglwydd? Fel mae gwres, blinder neu boen yn symptoma corfforol o rhywbeth sydd yn mynd ymlaen yng nghrombil yn cyrff ni, mae diolchgarwch neu ddiffyg diolchgarwch yr un ffordd yn aml yn arwyddo rhywbeth dyfnach, yn dangos pwy ydyn ni go iawn a sut yr ydyn ni yn meddwl. Nid mater o gwrteisi ydi o, ond amlygiad o gyflwr yn calon ni. Oherwydd mae peidio bod yn ddiolchgar yn arwydd go gyson, yn arwydd cry o fod yn hunan ganolog. Bod y person sydd byth yn diolch am ddim byd yn falch, yn hunan ddibynnol ac yn dibrisio cymaint yr ydyn ni'n dibynnu ar eraill yn bywydau o ddydd i ddydd a cymaint yr ydyn ni yn gwbl ddibynnol ar yn creawdwr ar y dduw. A mae hynny'n beth hyll iawn yn dydy pan da ni'n weld o mewn pobl eraill, a mae'n llawer haws i weld o mewn pobl eraill na i weld o'n ni'n hunin yn dydy. Chybod os da chi wedi gadael i rhywun fynd allan o'ch blaen chi pan da chi'n gyrru car a di'r person hwnnw ddim yn cydnabod be da chi wedi wneud, mae'n ymddangos yn hyll yn dydy. Ond wedi deud hyn i gyd, dwi'n mam i chi gam ddallt chwaith. Mor bwysig ydy diolchgarwch, tydi diolchgarwch ddim yn beth hawdd yna di. Mae o'n un o'r nodweddion hynny mae'r ysbryd glân yn ei feithrin yno ni wrth i ni dyfu yn ffydd. A hyd yn oed i'r Cristion eiddfeta, mae diolchgarwch yn rhywbeth yr ydyn ni'n gorfod cael yn atgoffa ohono fo trwy'r gair. Oherwydd yn greddf bechadurus ni, ydy yn aml pan mae pethau'n yn llorio ni, da ni'n anghofio daioni Duw. Da ni'n cychwyn cwestiynu i ofal o dros da ni mewn trybini, ac mi da ni'n anghofio diolch. A dyna pan bod yr ysbryd glân yn dod â gair Duw yn fyw i ni, ac yn dangos i ni o'r newydd gymaint o bethau sgynnon ni i ddiolch amdanyn nhw. Ac felly wrth i ni wynebu cyfnod yma da ni'n byw trwyddo fo, dwi'n siŵr bod nifer o bobl yn cwestiynu, yn pendroni, sut allwn ni ddiolch i Dduw pan mae gymaint o bethau'n ymddangos ddim yn iawn yn bywydau ni ac yn byd ni. Ond dyna lle mae'r Beibl yn agor yn llygyd ni. I sylweddoli na ddylia diolchgarwch y Cristion fod yn ddibynnol ar yn hamgylchiadau ni. A'r hyn da ni am wneud hefo'n gilydd bore yma ydy ystyried diolchgarwch trwy edrych hefo'n gilydd ar lyfr Daniel. Ac wrth i ni wneud hynny, dwi'n gobeithio y gwelwn ni be sydd yn siapio diolchgarwch Daniel fydd yn ei dro yn anogaeth i ni i edrach eto ar yn bywydau a'r bendithion sydd yn cael ei roi gan Dduw i'w bobl yn Iesu Grist, hyd yn oed mewn cyfnodau cythryblus fel ac yr ydyn ni'n ei brofi ar hyn o bryd. Ble mae Daniel? Yn Ffair Llewod. Ac mai can ydyn ni'n ei gysylltu hefo plant ydy'r gan honno, mae'r ffaith bod llyfr Daniel yn sôn am Ffair Llewod a ffwrnais danllyd fel ffordd i ddienyddio pobl yn rhoi darlun clir i ni nad oedd pobl Dduw mewn lle da yn ystod cyfnod Daniel. Yn arbennig felly os oedden nhw'n meiddio glynu at ei ffydd. Wrth gwrs,
Cefndir llyfr Daniel ydy y geithglyd, ynde, lle mae pobl Duw wedi cael eu caethiwo a'i symud yn bell o'i cartref ar ôl i'r gelyn i concro nhw. Dinistrio, y deml dinistrio i dinas nhw yn Jerusalem, a golygu bod y bobl wedi gorfod bod o dan deyrnasiad y gelyn yn eu pencadlys nhw ym Babylon, hefo brenhinoedd yn teyrnasu drostyn nhw, a'r brenhinoedd yna yn aml yn dangos agwedda eitha amrywiol at ffydd yr Iddewon oedd dan i rheolaeth nhw. Ond yn y cyd-destun yma, sylwch na nid ryw rebal yn uchel ei gloch yn protestio yn erbyn y drefn Babylonaidd oedd Daniel. Mae'n cael ei ddisgrifio i ni fel gŵr duwiol a doeth. Mae o yn cael ei ddisgrifio fel dyn eithriadol o ddawnus, ac oedd yng ngwerthfawr hyd yn oed yng ngolwg y brenin Darius, i'r gradda i fod o am i wneud o yn ddirprwyd efo i bob pwrpas, yn rheoli y deyrnas i gyd. Mae hyd yn oed gwrthwynebwyr Daniel, yr rhai sy'n cynllwynio i gael gwarad ohono fo, yn methu gweld bai ynddo fo. Mae adnod 5 o Daniel penod 6 yn deud fel hyn: ni fedrwn gael unrhyw achos yn erbyn y Daniel hwn, os na chawn rhywbeth ynglyn â chyfraith ei ddiw. Ac felly be mae i wrthwynebwyr o yn ei wneud ydy defnyddio ei ddiwioldeb o yn ei erbyn o, ynghyd â defnyddio gwendid mawr y brenin, sef i fod o am dderbyn y clod i gyd. Ac yn y sefyllfa yma, mi allwn ni ddychmygu bod y comisiynwyr eraill, y penaethiaid eraill oedd yn trio cael gwarad a Daniel wrth i bodda, maen nhw wedi ddalo o'r diwedd. Mae'r brenin wedi arwyddo y gorchymyn y ddeddf newydd yma, sy'n golygu nad oes neb yn cael gweddio i neb mond iddo fo, does a ddim troi yn ôl. Yn wahanol i'n dyddiau ni, pa mae llywodraethau'n meddwl bod nhw'n gallu torri'r gyfraith fel maen nhw'n gweld ora, yn y cyfnod yma, doedd na ddim troi nôl ar y ddeddf y Mediaid a'r Persiaid. Mi oedd hi'n sefyll yn ddi-gyfnewid. A be dwi am i ni wneud am chydig amser bore yma ydy aros a chanolbwyntio ar adnod 10 ym mhenod 6 o lyfr Daniel, a sylwi ar y ddau beth penodol wrth feddwl am ymatab Daniel i'r sefyllfa eithafol yma, lle mae o'n gwybod be mae'r brenin wedi ddeud, a mae o'n gwybod be fydd canlyniadau hynny iddo fo a'i batrwm o ddefosiwn. Be fysa chi a finna wneud tybad yn wynebu'r fath sefyllfa? Panicio? Meddwl am ffyrdd i ddianc o'r wlad o bosib? O'ch mi ddarllen adnod 10 i ni eto. Pan glywodd Daniel fod y ddogfen wedi ei harwyddo, aeth i'w dŷ. Yr oedd ffenestri ei lofft yn agor i gyfeiriad Jerusalem, ac yntau'n parhau i benlinio deirgwaith y dydd, a gweddio a thalu diolch i'w ddiw yn ôl ei arfer. Ella bod na reina chi yn gyfarwydd â'r posteri yna sydd wedi dod yn ofnadwy o boblogaeth. Y posteri, dwi'n meddwl, gafodd yn wreiddiol i creu gan y llywodraeth ar ddechrau'r ail ryfel byd. Y poster coch efo'r neges, keep calm and carry on, ma'n warfygia a pob math o drigaredda erbyn hyn. Ond dyna'n union mae Daniel yn ei wneud, ynde? Bod o'n clywed y newyddion brawychus yma, mae o'n cario mlaen i fyw i fywyd, i addoli ac i weddio fel ac roedd o wedi wneud cyn hynny. Ond mae'n bwysig yn bod ni'n sylweddoli na nid styfnigrwydd yn unig oedd hyn ar ran Daniel. Nid, wel dwi'n mynd i wneud be dwi wedi arfer wneud, stwffio yr awdurdodau. Na. Dwi eisiau i ni sylwi bod na gysylltiad amlwg yn fama rhwng cysondeb bywyd gweddi a defosiwn Daniel a'i ddiolchgarwch o. Mae o wedi arfer darostwng ei hun i'w ddiw trwy benlinio a gweddio deirgwaith y dydd. Dyna'i batrwm o. A dwi am awgrymu bod hynny yn ffactor yn y ffaith i fod o'n gallu diolch i ddiw hyd yn oed mewn argyfwng. Mae Daniel yn gyson yn troi at ddiw mewn gweddi.
sy'n golygu I fod o wedi arfer rhannu popeth hefo'i arglwydd, y drwg a'r da, y llwyddiannau a'r llanast. Ac oherwydd y patrwm yma o weddio cyson, y diolch a'r moli yr arglwydd mae o di arfer I wneud, mae o'n debygol o weld y byd a'i fywyd mewn ffordd arbennig. Mae o'n gweld pethau trwy lygad ffydd. Ac yn sgil hynny, mae o'n gweld Duw ar waith yn gyson yn ei fywyd. Taswn ni yn mynd am dro y pnawn ma, fyny o Lansanan tuag at fynydd Hiraethog, ac yn clywed sŵn deryn yn canu yna yng nghanol yr hostir. Dwi'n siŵr na'n ymatab I fysa, deryn. Swn i'n callach pa fath o dderyn di, achos dwi'n yn gyfarwydd ar ardal honno. Dwi'n yn nabod yr adar. Ond petawn ni'n mynd hefo ffarmwr sydd yna yn gyson yng nghanol yr cynefin yna. Petawn ni'n mynd a naturiaethwr sydd yn gyfarwydd ar syna a'r gwahanol anifeiliaid fysa yna, mi fysa nhw'n gallu gweld llawer yn fwy na mi. Ac felly mae yn ysbrydol ynde. Felly roedd I Daniel, gan I fod o'n adnabod yr arglwydd ac wedi profi o'i ddaioni a'i gynhaliaeth o'n barod, mi oedd o'n gallu diolch I Dduw rwan, I fod o mewn peryg mawr. Achos mi oedd o'n gwbl hyderus nad oedd yr arglwydd yn mynd I atal dim o'i gariad tuag ato fo. A da ni'n gwybod bod hyn yn wir I un arall o ffigurau cyfarwydd yr Hen Testament, Dafydd. Chi'n cofio yr hanes pa mae Dafydd yn wynebu y Philistiad enfawr hwnnw Goliath, gweddill y fyddin a hyd yn oed Saul y brenin yn ama be maen nhw'n mynd I allu wneud yn erbyn y fath wrthwynebydd. A mae Dafydd yn dangos I ffydd a'i brofiad o dduw ar waith yn ei fywyd o, a sut mae hynny yn rhoi golwg newydd iddo fo ar y sefyllfa oedd o'n I wynebu. Yn 1 Samuel 17:37, sylwch be mae Dafydd ifanc dibrofiad yn ei ddeud wrth Saul y brenin. Ac ychwanegodd Dafydd, bydd yr arglwydd am gwaredodd o afael y llew a'r arth yn y sicr o'm hachub o afael y Philistiad hwn hefyd. Nabod Duw, gwybod am waith Duw yn ei fywyd, sydd yn lliwio I ymateb o I drybini I beryg yn y presennol. Tybed sut yda ni yn meddwl am yr arglwydd pa mae ofn a dryswch yn dod i'n rhannu y dyddi yma? Sgynnon ni batrwm cyson o weddio a darllen y Beibl. Wan, tydi gweddio, moli, teirgwaith y dydd ddim yn ofynnol yn ôl cyfraith Duw, ond pam ddim? Pam na ddylsa ni newid patrwm yn diwrnod I sicrhau yn bod ni'n cael amser cyson yn myfyrio ar air Duw, yn rhannu'n dyheadau, yn deisyfiadau hefo'r arglwydd, yn enwedig pan ydyn ni yn ffeindio pethau yn anodd. Mae Iesu yn annog ni, yn annog I ddisgyblion I droi at I tad nefol, yn dydi, a gwneud hynny yn hyderus bod gynnon ni dad nefol sydd yn caru ni fel plant annwyl os ydyn ni wedi dod I berthyn iddo fo trwy gredu yn I fab annwyl o Iesu Grist. Da ni wedyn yn cael dod yn rhan o'r cariad pur hwnnw, lle mae o wedi'n mabwysiadu ni trwy'n undeb a Christ. Dros y misoedd dwytha, mi nes I ddarllen am effeithiau cyfyngiadau Covid-19, effeithiau ar yn perthynas ni a gwahanol bobl. Yr hyn sydd wedi digwydd ydy bod rhai mathau o berthynas wedi cael eu cryfhau yn arw. Y bobl hynny da ni mewn swigod hefo nhw. Da ni'n ymwneud yn llawer mwy â nhw. A hyd yn oed y rhai nad ydyn ni mewn swigod â nhw, y bobl sydd yn bwysig I ni, da ni wedi gwneud ymdrech I gysylltu hefo nhw I sicrhau bod y berthynas honno'n parhau. Ond mewn sefyllfaoedd eraill, lle mae yna gyfyngiadau wedi atal I ni gyfarfod pobl fel oedden ni'n arfer wneud, mae siŵr bod y berthynas honno wedi dirywio. Mae Daniel yn gwerthfawrogi I arglwydd.
Mae o'n gwerthfawrogi Duw oherwydd bod o di arfer bod hefo fo. A dyna'r peth cyntaf dwi eisiau ni sylweddoli. Ydy, yn hanes Daniel, y cyswllt rhwng y cysondeb yn ei ymwneud o a'i arglwydd, a'i allu fo i werthfawrogi a diolch i Dduw mewn trybini. Yn ail beth, yn adnod 10, dwi eisiau i ni sylwi bod Daniel yn gallu diolch, hyd yn oed o weld be oedd yn mynd i ddigwydd iddo fo, oherwydd i fod o'n cofio pwy yn union oedd y Duw yr oedd o'n gweddio iddo fo. Athoch chi sylwi yn y disgrifiad yna yn adnod 10 bod ni'n clywed bod Daniel yn cyfeirio wrthweddio tuag at Jerusalem, bod ei ffenast o wedi agor tuag at Jerusalem. Ac unwaith yn rhagor, do'n am rhaid iddo fo wneud hynny yn ôl y gyfraith, ond mae o'n dewis gwneud hynny. Mae o'n dewis gwneud hynny o bosib mwyn atgoffau hun o hanes y genedl. Atgoffau hun o'r Duw sydd yn cadw i air, y Duw sydd yn ffyddlon i'w gyfamod. Duw Abraham, Duw Isaac, Duw Jacob. Yr un yr oedd Jerusalem yn arwydd clir o'i bresenoldeb sanctaidd. A thrwy gyfeirio at Jerusalem, mae o'n cadw i olwg ar pwy yn union ydy'r Duw mae o'n siarad hefo fo. Yr un sydd wedi gwneud addewidion i'w bobl, yr un sydd wedi achub i bobl dro ar ôl tro. Ac wrth gwrs mae hanes cenedl Israel, mae hanes cwymp Jerusalem yn dangos mor rhyfeddol ydy ac oedd gallu Duw i achub i bobl, oherwydd i fod o'n ffyddlon tra roeddan nhw yn eithriadol o anffyddlon. Dwi'm yn gwybod beth sydd yn help i chi gael eich atgoffa o bethau pwysig yn eich bywydau chi. Lluniau, cerddoriaeth, ella na ryw arogleuon arbennig sydd yn atgoffa chi o rywbeth pwysig. Ond beth sydd yn help i'ch atgoffa chi o wirioneddau pwysig gair Duw? Lle bod na rhain chi'n cadw darna o emyna. Rhai eraill yn cofio darluniau o bregethau. Dwi'n cofio pan o'n i yn Gristion ifanc, mi nes i gychwyn yr arfer o danlinellu rhannau gwahanol o'r Beibl oedd wedi dod yn fyw i mi wrth i mi darllen. Mi ddoth hynny'n broblem wrth i'r blynyddoedd basio, achos o'n i'n tanlinellu mwy a mwy i'r gradda. O'n i'n meddwl, wel, waeth mi danlinellu'r Beibl i gyd. Ond mi oedd o'n dangos i mi pwy oedd Duw a sut yr oedd Duw wedi amlygu i fawredd i ras a'i gariad i mi trwy'r ysbryd glân dros y blynyddoedd. Mi oedd Daniel yn gweddio i gyfeiriad Jerusalem, ond i'r Cristion, nid lleoliad da ni angen troi ato fo, ond person y gwaredwr, yr arglwydd Iesu Grist i hun. Ac wrth i ni droi'n golwg ar Grist, troi'n meddyliau at yr hyn mae o wedi wneud yn marw ar y groes ac yn codi'n fyw o'r bedd, ac yn benodol wrth i ni roi'n ffydd yn Iesu Grist, mae o'n mynd i gael hyd yn oed mwy o effaith na Daniel yn troi at Jerusalem. Mi fydd o yn atgoffa ni unwaith yn rhagor pwy ydy'r Duw sydd wedi'n caru ni i'r eithaf a'n hachub ni. Ond yn fwy na hynny, wrth i ni ymddiried yng Nghrist a rhoid yn ffydd yno fo, mae o'n sicrhau bod buddugoliaeth Iesu Grist a chyfiawnder Crist yn eiddo i ni gweitha yn heiddiant. Ac wrth gwrs, i ni fel eglwys Crist, mae gynnon ni orchymyn yr arglwydd Iesu i hun, yn bod ni i gofio amdano fo trwy arwyddion corfforol y bara a'r gwin. Y cymyn ydy'r ffordd yr ydyn ni yn cofio ac yn cyhoeddi i'r byd sut mae Duw wedi achub wrth i Iesu ddod i'r byd, wrth iddo fo fynd i'r groes am yn pechoda ni i sicrhau maddeiant i bob pechadur sydd yn edifarhau ac yn troi ato fo. Y cymyn sydd yn arwyddion clir i ni o gariad Duw. Ac os ydy o di'n caru ni i'r fath radda, pryd allwn ni byth stopio diolch iddo fo am roi bywyd tragwyddol i ni a ninna'n heiddi dim. Does am angen i mi'ch atgoffa chi
o ddiwadd hanes Daniel yn y benod yma yn Ffair Llewod, dwi'n siŵr. Darllenwch y benod gyfan ac mi welwch chi y darlun yma o achubiaeth Duw sy'n rhagflas hyfryd o'r hyn oedd i ddod yn ddiweddarach trwy fab. Meddyliwch, gwas Duw yn cael ei farnu a'i gosbi, yr awdurdoda yn selio carrag i wneud yn siŵr na fydda unrhyw beth yn gallu digwydd i ddrysu cynlluniau nhw. Swnio'n gyfarwydd? Mae'r benod yma yn gyforiog o allu Duw i achub mewn amgylchiadau cwbl anisgwyl. A mae hyd yn oed y brenin Dareiws ei hun yn mynegu'r gobaith hwnnw yn Daniel penod 6 adnod 16, lle mae o'n siarad hefo Daniel ac yn dweud byddedith Dduw yr wyt yn ei wasanaethu'n barhaus dy achub. Ond i ni, yn Iesu Grist, ydyn ni'n gweld sut mae Duw wedi achub unwaith am byth. Iesu ydy brenin nef sydd wedi dod yn dlawd mwyn i bawb sy'n credu ynddo fo ddod yn gyfoethog trwy dlodi o. Wrth iddo fo ddarostwng ei hun yn cymryd yn pechod anheuogrwydd ni ar y groes. Ac wrth iddo fo godi'n fyw o'r bedd, mae Iesu wedi profi nad ydy hyd yn oed marwolaeth yn gallu diddymu y cyfoeth hwnnw o fendithion sydd yn eiddo i ni a phawb sydd wedi ymddiried yn y gwaredwr ei hun. Ym mhenod gyntaf i lythyr at yr Effesiaid, mae'r apostol Paul yn rhestru yr hyn sydd yn wir am bob Cristion oherwydd be mae Duw wedi wneud drostan ni yn Iesu Grist. Ac wrth i ni ystyried diolchgarwch, yn diolchgarwch ni i Dduw yn y cyfnod yma, gai orffan hefo'r adnod arbennig yma, Effesiaid 1, adnod 3. Bendigedig fyddo Duw a Thad ein harglwydd Iesu Grist. Y mae wedi'n bendithio ni yng Nghrist a phob bendith ysbrydol yn y nefolion leoedd. Hyd yn oed dan gyfyngiadau Covid-19. Hyd yn oed yn y dryswch, yn y galar a'r ofn sydd yn dod yn y cyfnod yma, os ydyn ni'n perthyn i Iesu Grist, mae o wedi'n bendithio ni a phob bendith ysbrydol yn y nefolion leoedd yn y mab annwyl Iesu Grist. I bod hi'n anodd arna ni. Ac nod os na neb ohona ni'n gwybod beth sydd i ddod nesa. Os da ni'n credu yn Iesu Grist, mae na wastad resyma dirifedu i ni ddiolch i Dduw. Ac os da ni'n stryglo bore yma i weld hynny, dydwch hynny mewn gweddi wrth yr arglwydd Iesu. Trowch ato fo mewn edifeirwch, credwch ynddo fo a derbyniwch o'r cyfoeth o'r ras a chariad sydd ganddo fo tuag ata ni, ac ymatebwch mewn mawl a diolchgarwch i'r un roddodd y cyfan yn mwyn ni. Dwch ni weddio i orffen. O Dduw ein Tad, da ni yn diolch i ti am dy fuddugoliaeth di yn Iesu Grist, drost bechod, drost angau, drost yr un drwg. Da ni'n diolch yn bod ni yn Iesu Grist wedi'n bendithio yn y fath ffordd ryfeddol. Neu di trwy ysbryd glân yn helpu ni sylweddoli be ydy'r etifeddiaeth sydd yn eiddo i ni, be ydy'r trysor ac ydy Iesu Grist i ni heddiw ac am byth. Maddau ni yn bod ni'n gallu bod yn gyndyn i ddiolch. Maddau ni'n bod ni'n gallu canolbwyntio gymaint ar yr amgylchiadau nes yn bod ni'n colli golwg ar dy fawredd di ac ar hyfrydwch y gwaredwr. Helpa ni felly o Dduw Trigarog i dderbyn, i ddarostwng yn hynny'n o dy flaen di mewn ffydd ac i foli, i ryfeddu ac i ddiolch i ti. Da ni'n gofyn hyn i gyd yn enw ac yn heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, diolch i chi am ymuno efo ni bore yma, a da ni am orffan yn gwrando neu'n canu ar un o'n hen emynau Cymraeg ni yn sôn am pwy ydy Iesu Grist a'r dathlu da ni'n dymuno i brofi yn calon oherwydd yr hodd bendigedig yma mae Duw wedi roed. Hosanna, haleluia, fe anwyd brawd i ni, fe dalodd ein holl ddyled ar fynydd Calfari. Hosanna, haleluia,
brawd ffyddlon di-wahân, brawd derbyn dydd o gledi, brawd yw mewn dŵr a thân. Diolch yn fawr iawn, Rodri, am arweiniad y gair. Unwaith eto o bore yma. Oedd yn braw iawn cael clywed cyfeillion yn Bro Aled yn canu ac bod ni'n gallu cyd-ganu gyda nhw yr emyn yna. Dyma'r fendith sydd yn cael ei roi ar ddiwedd llyfr Judas i orffen ein cyfarfod bore yma. Iddo ef sydd ar gallu ganddo i'ch cadw rhag syrthio a'ch gosod yn ddifau a gorfoleddus ger bron ei agoniant. Iddo ef, yr unig dduw, ein gwaredwr, trwy Iesu Grist ein harglwydd, y byddo gogoniant a mawrhydi, gallu ac awdurdod, cyn yr oesoedd, ac yn awr, a byth bythoedd. Amen.